Imaynalla llaqtamasis, imayna kashankichis, maypichin kankichis, hamurichis kay kanalniyman. Kay día reaccionasun kay Norte Potosí phutukun nisqata. Ama saqerpariwaychis sapitayta, hamurichis kaypi qhawarikusun. Hola gente de YouTube, hoy vamos a reaccionar a Norte Potosí Phutukun. Este tema es una tonada de Norte de Potosí. A ver qué nos enseñan, vamos a reaccionar, vamos a dar, vamos a agrandar la pantalla y vamos a dar play. Esas palmaditas, ¡vamos! Aquí también de Norte Potosí están vistiendo la ropa típica de Norte de Potosí. Esta es la chuspa donde llevan la coquita para pichear. El gorro, el sombrero bien adornado, el típico, ya sería si se ponen la barcata y un poco de medias de kaitu, como se dice, medias de lana. Ya sería traje típico de los tincus. Es una danza folclórica también típico de Norte de Potosí, y anteriormente había comentado eso. También de la mujer igual. Vamos a seguir escuchando. Llaqtamas qankuna ya riqsinkichikña kay ropata maymantachus, ¿sí? Si mana sumaqta kaypi ninichu imatapis qankuna qillqamuychis yachanaypaq, ya. A ver, uyarillasunpuni ya. Takiari upa. Es como decir, canta tonto, solamente tu cabeza estás moviendo de un lado a otro lado. Sumaqta quereren, ¿eh? A ver, uyarillasunpuni. Te canto vidita, te canto negrita, Te canto vidita, te canto negrita, que se caiga a matar cualquier envidiosa. Que se caiga a matar cualquier envidiosa. ¡Vamos, Santana! Kaypi cosa karisan, kay kuntitan zapatearisunman, tusurisunman sumaq kay tonaditawan, A ver, pi zapateyachan, a ver, si qankuna kay qunkichis like, compartinkichis, noqa zapateariyayman sumaqta atipaykichisman. Gente de YouTube, con esta tonada, con esta canción en Norte de Potosí, el baile es pura zapateada, hacen puro zapateo en sí, el ritmo es zapateo, dar vueltas, zapateo, en hacer girar entre parejas, zapateo, todo es zapateo, pero es muy rítmico, muy alegre, el cuerpo automáticamente se empieza a mover. A ver, vamos a seguir mirando. A ver, bastante me la cosa. Las cosas del amor no me están gustando. Las cosas del amor no me están gustando. Por eso me siento que estoy engordando. Por eso me siento que estoy engordando. Ay, ¿a cuántas mujeres no habrá gustado eso? Por eso el amor, cuando uno está enamorando, es todo color de rosa porque no hay responsabilidades. Pero cuando ya uno es casado, tiene novia, ya se viven ya concubinados o lo que sea, ya tienen hijos, ahí es la responsabilidad. Es por eso que dice que ya no le está gustando el ser, el tener novio o estar casado. Por eso dice, phutukun es como estar cayendo. Qankuna llaqtamas yachankichik, amapuni kay jóvenes uyarishawankichik, amapuni tantakuychis jóvenes. Trabajacuychis, estudiakuychis, ñapis wasiyuq kanki, estudiuq kanki, ari recién casarakuy, ari recién wawayki kapusuchun, pero kunan mana nimay kaqtin imapaq, pay hina nin phutukun phutukun mana gustawanchu nishankichis, ama ama chayta ruwaychischu. A ver, sigue uyarillasunchikpuni. Florcita, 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 no mate. Florcita, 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 no mate. No salgas tan pronto con tus disparates. No salgas tan pronto con tus disparates. Qharis hinallapuni, wakinkuna maq'aytun qharischu, nin warmininchá kunan wijsay wiñasin imanasunta hukta nin tonterias niykiwan kayman hamushawanki imapaq mana cuidakunkichu ninchá mana pero hinachu. Qhari warmi iskayninku responsables, iskayninku cuidakunanku tiyan mana wawayuq kana munaspaqa. Entonces responsable kananku tiyan, ama metikuychischu imachus kay sufrimiento casarana. Chayraykus nin ama ama phutukun nispa phutukun nispa urmasunchik chay chayraykus ama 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 jóvenes ñapis qankuna yachankichisña kunan kay día internet sumaq información tiyan chay cuidakunaykichispaq. A ver, gente, lo que él dice, no me vengas con tus tonterías, porque ella le dijo que estaba creciendo la barriga. Y muchos hombres dicen eso, no me vengas con tonterías. Entonces, mujeres, a cuidarse, hombres también a cuidarse, por favor. Ahora vamos a seguir escuchando. ¡Abre las palmas! ¡Esa pa! ¡Un poco de más! Ahora sí. Hasta todo. Si es que tú me quieres, ven aquí a mi lado. Si es que tú me quieres, Ven aquí a mi lado. quiero ya avisarte que yo soy casada. Quiero ya avisarte. Yo sí había sido hecho al contrario. Yo sí había sido hecho al contrario. Al amor con dueño, más gustito le hallo. Al amor con dueño, más gustito le hallo. Imayna chay kan cosa kan man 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 kay ama ama llaqtamas qankuna chayta ruwaychischu, amapuni amapuni respetanaykichis tiyan warmi qusayuqta qhari warmiyuqta, amapuni gustituni ima ama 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 chayta piensanaykichis tiyan chay familiataqa imapis pasanman, wawitasniyuq kanman, amapuni mana mana warmi respetana tiyan qhari qhari warmiyuqta, qharitaq respetanan tiyan warmi qusayuqta, amapuni chay kay takiyllapi quedakuchun chay amapuni qankuna chay ruwaychischu ama ama ama. Gente de YouTube, por favor, no, yo no estoy, es mi pensamiento, el estar con un hombre casado o con una mujer casada, eso no está bien. Para mí no está bien. En las canciones sí se puede decir para podernos reírnos, lo que sea, pero en la realidad, por favor, no, no lo hagan, no lo hagan. Piensen, puede ser esa familia que tenga hijos o lo que sea, pueden destruir una familia. Y si quieren meterse con uno, sepárense, hablen claro y hasta, pero por favor, que se quede en la música, nada más. A ver, uyarillasunchispunia. Se acaba de ver. Vamos con las palmas, palmas. Amapuni, amapuni chay ruwaychis kay, a ver, kay taki. Gravepuni. Noqa Norte Potosí riqsini, Llallagwata riqsini, Centro Minero Catavi, siglo XX, chayta riqsini. Tatay minero. Tatay nací, tataypata tatan Panacachi, mamaypata papasusnin Pocuatamanta. Noqa q'ala riqsini chay lugar. Arí, hina papasuyta tapuriyman manaña papasuy kunan kaypiñachu cielituman ripun. Tapuriyman karqa imayna chayta ruwankichis. Ay, grave, asikunapaq hina. Amapuni qankuna ruwaychis chay kaykuna nimun kay takiypiqa amapuni. Gente de YouTube, por favor, lo que dice en esta canción dice que los yayagüeños lo que hacían era hacer que entre casados se junten y se engañen. Eso no, eso que se quede en la música nada más, pero en la realidad, por favor, no lo hagan. Vamos a terminar de escuchar. Yo me despido de ustedes, que tengan un buen día. Espero que les haya gustado esta reacción. Cualquier comentario, lo que sea, y las personas que se sepan de este grupo, de esta banda de Norte Potosí, pueden mencionar aquí todo lo que sepan para que la gente se entere, por favor. Llaqtamas kaykama kay tukukonqaña, kunan despedikusaq. Allin p'unchay kachun, watinmanta waj videos reaccionas chanta wicharichimullasata kay YouTube. Qankunapis qhawariychis, compartiychis, suscribikamuychis, por favor. Suscribikunkichis chay chay urapis saludamuychis. Saludo apachimusunaypaq sapa uqta, por favor. Kunan tukuchisun takiyta chanta waj diakama.